dagat sa sukat. Mabitog ingon ni Kuan ni tatay ni Guada. Oo, kagamot na eh. Ano kakagamot? Kuan, ayun dagat, makadusin yung dagat. Makakuas kuan dyan. Ma, kasi pinagbawalan mo na, ma, pinagbawalan mo na kasi ako, mama, Bawas mo yung trail. mama, mama, ma, sinabi kasi ni Kuya sa may swimming pool, bawal pa lang yan. Tubig eh. Tapos mabawal pa din daw yung, ano, dagat, ma, dahil daw may chlorine daw. Ay, yung tubig. Ay, butangan. Ito ako ah. O, dahil karayan ha. Bye-bye, Papa. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.